d amɛeqli tuɣmas, tebruk deg wass, a taqbaylit tecreq yiṭij yuli wass. Ay d amɛeqli tuɣmas, tebruk deg wass, a taqbaylit tecreq yiṭij yuli wass. Ɣas ma nettnaɣ seg umennuɣ ad yekkenfa, ɣas ma nettnaɣ seg umennuɣ ad yekkenfa, aẓar-nneɣ deg wul ibedd iṣeḥḥa, aẓar-nneɣ deg wul ibedd iṣeḥḥa, lferḥ yes-neɣ nefreḥ d acu nesɛa, kemm d lǧennet-nneɣ gar-aneɣ nfer neẓra. Ay d amɛeqli tuɣmas, tebruk deg wass, a taqbaylit tecreq yiṭij yuli wass. Ay d amɛeqli tuɣmas, tebruk deg wass, a taqbaylit tecreq yiṭij yuli wass. Mais am akken i d-nniɣ zgelli, il faut qu'on arrête la surenchère. Ad d-awiɣ yiwen umedya kan akka, ɣef wayen i ttwaliɣ ussan-agi deg les réseaux akked d leqhawi. Ay, yekker-itt wawal, tekker-itt kra la polémique, kra umennuɣ au sujet ucennay Lewnis Ayt Mengellat, yessnen akk-it medden. Sur la manière dont il a répondu à la question sur les détenus. Oh, ers ay agellid ad rsent. D'abord, premièrement, ad asen-d-iniɣ i Leqbayel, là, arrêtons de vouloir construire un État autour des chanteurs. Oh, il faut les laisser chanter dans leur sérénité. Yal yiwen ixeddem ccɣel-is, amaṣut ixeddem ccɣel-is, aplombier ixeddem ccɣel-is, acennay icennu. Win isedduyen akamyun, isedduy akamyun, ǧǧet kul yiwen ad ixdem ccɣel-is. Tamurt-agi tetteddu mačči s la dictature. Xaṭer la dictature ay tura mačči s ufella kan i d-ttekk. Tella partout. Mulud Mɛemmri yemmeslay-d fell-as, yeɛni. Livre-nni-ines Culture vivante, culture savante, culture vécue. Yenna-ak l'individu n'existe pas dans notre société. L'individu n'existe pas. Il appartient à la communauté, c'est la communauté qui décide kullec. Et non, attends là. Attends, tura mačči d aqcic n yiḍelli ara s-d-yinin i Ayt Mengellat, 73 iseggasen i leɛmer-is, ad s-d-yini amek ara yemmeslay. Ah, ciṭuḥ n leqder, au moins pour l'âge. Et yeɛni tura nhedder ad nettemsefham, moi je suis pas un fan n Mengellat particulièrement. Ḥemmleɣ-t akka, mais je suis pas un fan. Nekkini deg iqdimen, am netta yakan, nekkini d lfan n Zerruqi Ɛellawa, Ccix Lḥesnawi, Sliman Ɛazem, Crif Xeddam, Yusef Abǧawi, d wigi-kini, amecṭuḥ deg-sen akk, zemreɣ ad d-iniɣ deg wid i ḥemmleɣ, ata d Yidir, ad t-yerḥem Rebbi. Moi, je ne suis même pas fan i Ideflawen, xaṭer balak ahat imi d nekk kan i yettarun, ɛyiɣ deg-sent. Et puis, je peux pas être fan de moi-même. Ur ẓriɣ ara amek. Win iruḥen yella wayeḍ deg umkan-is, win iruḥen yella wayeḍ deg umkan-is, win ifeclen nebded s idisan-is, win ifeclen nebded s idisan-is, win kem-iḥemmlen fell-am isbedd ṛṛuḥ-is, iɛbed-ikem isbedd ṛṛuḥ-is. Ay d amɛeqli tuɣmas, tebruk deg wass, a taqbaylit tecreq yiṭij yuli wass. Ay d amɛeqli tuɣmas, tebruk deg wass, a taqbaylit tecreq yiṭij yuli wass. Ma neǧǧa-kem, ma ǧǧan-kem wid tqurɛeḍ. Ma neǧǧa-kem, ma ǧǧan-kem wid tqurɛeḍ. Anda tmutem, yis-am qabel wiyaḍ. Anda tmutem, yis-am qabel wiyaḍ. Aql-aɣ yid-m, nesɛa akken ay ɣ-tesɛa. Nettwali-tt akken nessen ɣef wiyaḍ. Ay d amɛeqli tɣuḍ-as ur yiwwas, a taqbaylit tecqiḍ yiwen yiwas. Ay d amɛeqli tɣuḍ-as ur yiwwas, a taqbaylit tecqiḍ yiwen yiwas. Yeɛni, juste bac ad nehder, ad nettemsefham. C'est pas parce que je suis un fan n Mengellat ara d-hedreɣ fell-as awal lɛali tura. Non. Mais Mengellat d aqcic lɛali, d mmi-s n tfamilt, yetturebba, ihedder s rrẓana, mačči d lɛebd iqebḥen, si zik i t-nessen, mačči n wass-a, 30, sebɛa, isem-is 73 iseggasen i leɛmer-is. Donc, yeɛni, ers ay agellid ad rsens. Ppuzin-as-d yiwen usteqsi, nnan-as: "D acu i tenniḍ deg les détenus? D acu ara tiniḍ, qu'est-ce que tu en penses?" Bon, il a pas répondu du tac au tac, xaṭer c'est sûr qu'il s'attendait pas à cette question. Donc, il a pas répondu du tac au tac, yezzuɣer awal ciṭuḥ, mais je suppose, parce que d'abord il est surpris par la question, et deuxièmement, il n'a pas un slogan tout fait pour ça, comme certains démagogues. Donc, winna yefka-yas-d aseqsi, netta ixemmem ciṭuḥ, yezzuɣer awal, yenna-yas: "Ur fhimeɣ ara. Ur fhimeɣ ara ayɣer i ten-ttawin. Amer i yi-d-nnan nekk akka daɣen ara d-iniɣ, ur fhimeɣ ara." D acu ara k-d-rnuɣ ma k-d-iniɣ ur fhimeɣ ara lḥaǧa? Ur fhimeɣ ara, ça veut dire ulac l'information, ulac l'explication, ur neẓri ara ayɣer i ten-wwin. Nehder, nettemsefham. Yerna tura, bon, yiwen am Lewnis Ayt Mengellat, nessen-it, neẓra mačči d lɛebd iqebḥen, d lɛebd i iheddren s lmeɛna, mačči tura d aqcic n yiḍelli yetturaren dduminu deg lqahwa, neɣ i yettqeṣṣiren avec un pseudo di Facebook, ara s-d-yinin i Lewnis Ayt Mengellat amek i ilaq ad d-ihder. Ad ixẓer Rebbi cciṭan. Yeɛni, juste kan bac ad d-fkeɣ une espèce de, c'est pas une démonstration tout à fait, mais c'est un exemple probant. Yeɛni, pour illustrer le fait que Lewnis n'a jamais été vulgaire. Et il n'a jamais été véhément. Tessnem akk Lewnis Ayt Mengellat, tuɣac-ines timezwura akk, dɣa azal n 30 tuɣac, icennu f tayri, par exemple. Icennu f tayri. Mi teẓram, i leɛmer i sliɣ i Lewnis deg tuɣac-ines ɣef tayri, i d-ifka isem n yiwet teqcict akka, neɣ imawlan-is, i d-iferreh leḥwayeǧ fell-as. Ur t-neẓri ara kra wass icerreg leḥwayeǧ-is. Laṣel d aqdim ur iruḥ akken ad t-id-naf. Laṣel d aqdim ur iruḥ akken ad t-id-naf. Ur ttxemmim ama d ddmeɣ neɣ d lisan. Ur ttxemmim ama d ddmeɣ neɣ d lisan. Tameslayt-im ur tt-iɣran azmam. Ma d arraw-ines di temdint tzemmer. Ay d amɛeqli tɣurm-as ur yiwwas. A taqbaylit tecqiḍ yiwen yiwas. Ay d amɛeqli tɣurm-as ur yiwwas. A taqbaylit tecqiḍ yiwen yiwas. Ya tennam-d tbeddel, d acu akka ibeddlen? Anwa akka yeɣlin, anwa akka ibedden, anwa akka ibedden? Yak d leflani, winna yeggullen di tmaziɣt-nni. Ya tamaziɣt-nni, yeggul ad tt-tettu, ass-a d ayenni, yesteɛfa umcum, yesteɛfa umcum. Leḥbus yak ferɣen, lemmer ad tesselfum, daɣen ad ččaren, daɣen ad ččaren. Wali yekkis lqid, neɣ yerka dayem. La ɣ-ttnadin ajdid, la ɣ-ttnadin ajdid. Yessaram ṭṭfen, mazal kan ay uǧin, simmal ad ṣeggmen, Yecɛel-aɣ tafat, neffud ad nwali, ma neẓra zdat amek ara nili. Yecɛel-aɣ tafat, neffud ad nwali, ma neẓra zdat amek ara nili. Il n'a jamais été véhément. Tessnem akk Lewnis Ayt Mengellat, tuɣac-ines timezwura akk, dɣa azal n 30 tuɣac, icennu f tayri, par exemple. Icennu f tayri. Mi teẓram, i leɛmer i sliɣ i Lewnis deg tuɣac-ines ɣef tayri, i d-ifka isem n yiwet teqcict akka, neɣ imawlan-is, i d-iferreh leḥwayeǧ fell-as. Ur t-neẓri ara kra wass icerreg leḥwayeǧ-is. Ad ixzu Rebbi cciṭan. Walakin teẓram akk belli d taɣect n tayri. Donc, yeɛni yiwen, mačči alma yergem-d, neɣ alma yeswaɣ-d, neɣ alma yenna-d baɛ. Yenna-d ur fhimeɣ ara d acu i yellan, d ṣṣeḥ, ur yefhim ara d acu i nekk daɣen, ur fhimeɣ ara, kečč daɣen ur tefhimeḍ ara. Akken tebɣuḍ ini-yi-d. Donc tura ilaq ad nehder, ad nettemsefham, ilaq ad neffeɣ deg lecɣal-agi, nekkni nebɣa d tadukli, nebɣa ad ddaklen akk warrac-nneɣ, nebɣa, aql-aɣ ad neqqar widak yellan deg leḥbas, nebɣa ad ffɣen, ur nebɣa ara ad sen-nkemmel. Teshel la surenchère. Ad d-ildi yiwen aqemmuc-is, ad d-yini ayen i sen-ihwan, ameɛna ad akemmel, ad sen-tettkemmileḍ ɣer dinna. Attention, c'est facile, hein? Mi ara yili yiwen deg lqahwa, yetturar domino neɣ yettess tabyart, ad yili yiwen i Montréal neɣ i Paris neɣ, c'est très facile de faire de la surenchère. Mi widak-nni yellan i lḥebs msakit, amek i s-qqaren, i yeẓran kan ala wi kkaten d wi ttwaten. I yeẓran kan d lfamilyat-nsen, d nutni kan i yeẓran leɛtab-nsen. Donc, ay aytmaten, ffɣet-aɣ deg la surenchère-agi. Ffɣet-aɣ deg la surenchère-agi. Mačči d yiwen d acennay, ad s-tesbabbem kullec netta. C'est pas un leader politique, d'abord. C'est pas un leader politique, c'est un chanteur. Icennu, icennu s lemɛani, win ifehmen, ifhem, win ur nefhim ara, c'est que yegguma ad ifhem. D ayen nezmer ad d-nini. Ça veut pas dire qu'un afennan, il est intouchable. Non. On peut critiquer une œuvre. Et on peut critiquer, d'ailleurs, Lmizan, d'ailleurs, non, faire une critique ɣef lfenn-nni yakan, c'est pas un problème. Ilaq ad tili justement la critique. Ah, mais tinna xaṭi. Il y a la paresse intellectuelle, imdanen ayen i sen-d-fkan kan, ad t-jemɛen, ad t-id-ssufuɣen akken i yella kan. Ala, non. Il faut pas déplacer les problèmes. Lfenn, c'est comme la littérature, c'est comme les sciences, am wayen nniḍen, il admet la critique, ilaq ad tili la critique. C'est avec la critique ara neddu asurif ɣer zdat. Mačči s la paresse intellectuelle, en appliquant, plutôt en acceptant tout. Mais par contre, la vie privée des gens, neɣ tikli-nsen amek ara ddun, attention, ne soyons pas dictateurs. Mačči ad neqqar i wiyaḍ vous êtes des dictateurs, nekkni on veut tout dicter. Qu'est-ce que c'est qu'être dictateur? C'est dicter aux gens leur comportement, amek ara ddun. C'est-à-dire tura nekki, ad s-qqareɣ i Lewnis, yugar-iyi deg leɛmer, ad s-qqareɣ a Lewnis, ilaq akka, ilaq ad ixzu Rebbi cciṭan. Ma d nekkini ad s-isersen lehdur deg imi-s. Non, yeɛni, ers ay agellid ad rsent. Nekkni ayen i ɣ-iceɣben, ad uɣaleɣ alma d ɣur-s i teswiɛt-agi, d imeḥbas-agi ilaq ad ffɣen, akk d les problèmes nniḍen i yellan deg tmurt, ilaq d nekkni ara yekkren ɣur-sen. Il faut pas nettaǧǧa les problèmes ad imɣuren, ad nettaǧǧa les problèmes alma ugaren-aɣ, alma dépassin-aɣ mliḥ. Donc, ers ay agellid ad rsen, ad nehder ad nettemsefham, mačči ad nehder ad nettemsewham. Lxir ɣer zdat i nessaram. Ihi, ǧǧiɣ-awen talwit, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa iqedder. Ǧǧiɣ-awen lehna. Ad aɣ-tt-ṣeggmen, ad xiḍen akustim, ad aɣ-t-sselsen, di tesga neqqim, di tesga neqqim, acḥal ad necbeḥ, aɣ-rnu nefsi, i wakken ad nefreḥ. Yecɛel tafat, neffud ad nwali, ma neẓra zdat amek ara nili. Yecɛel tafat, neffud Lmulud lwali, ma neẓra zdat amek ara nili, a wid ifaqen, ay yeggra-d yiwen ulqaf di yidles ɣlayen, di ṭṭiq i t-nettaf, di ṭṭiq i t-nettaf. Ḥadret wa tt-yallen ɣer gar iɣuraf, akken ad aɣ-terẓem idles ɣlayen. Ɣurwat ad nettu, yiwen ur t-irehhen, yiwen ur t-izzenzu. Idles ɣlayen, ɣurwat ad nettu, yiwen ur t-irehhen, yiwen ur t-izzenzu. Yecɛel-aɣ tafat, yelfu-d lwali, ma neẓra zdat amek ara nili. Yecɛel-aɣ tafat, yelfu-d lwali, ma neẓra zdat